YouTube live streaming Televizaun Timor Post, hamutuk fali ho ha'u Novai Magno, ne'ebé daudaun ne'e iha munisipál Caicoli Dili. Atu informa ita-boot sira katak daudaun ne'e parte husi komisaun organizadora ba jogu desportivu CPLP ba tinan 2025, ohin loron hala'o ona preparasaun i ba gladi bersih iha estádiu refere. Molok tama ba iha abertura ne'ebé mak sei realiza iha loron 19 fulan Jullu tinan 2025 ida-ne'e. Tanba ne'e ohin loron sira mai halo gladi bersih hodi haree falla balun ne'ebé mak sei iha, karik hadi'a kedas agora molok tama ba iha abertura jogu refere. Tanba ne'e daudaun ne'e parte husi komisaun organizadora hamutuk ho ekipa sira mai halo hela gladi bersih ho ekipa dançarinas, no mós ho sira isar bandeira, inklui mós ho parte federasaun sira mai asiste direta hodi buka tuir sira-nia fatin formatóriu, foin molok tama ba iha abertura nian. Ita hatene katak abertura jogu desportivu CPLP sei iha nasaun hamutuk walu, nasaun hamutuk neen mak sei partisipa, ita hatene katak nasaun rua sei la partisipa, mak hanesan nasaun Brazil ho nasaun Guiné Ekuatoriál. Tanba ne'e atu informa mós ba ita-boot sira katak ida-ne'e mak situasaun atuál iha Estádiu Munisipál Caicoli Dili, ne'ebé parte husi komisaun organizadora ho ekipa sira hala'o hela treinamentu ba gladi bersih ohin loron nian. Di'ak, maluk sira, ita haree ne'ebá dançarina sira kontinua sira halo preparasaun, sira halo treinamentu. Hanesan ita hatene katak sira mak iha abertura, sira mak tama uluk hodi halo rame iha eventu jogu desportivu CPLP molok jogu sira komesa. Ida-ne'e mak ita akompaña daudaun preparasaun ba iha jogu desportivu CPLP tinan 2025. Ida-ne'e mak iha ita-nia Estádiu Munisipál Caicoli Dili. Ita haree mós ba ita-nia infraestrutura liuliu iha estádiu refere, ita haree bem preparadu loos ona, inklui ho ita-nia light ne'ebé maka monta iha sudut haat ne'ebé maka fó naroman tebes iha estádiu, bainhira iha tempu kalan, inklui mós iha ita-nia fatin sira hanesan ba tuur VIP nian, inklui ba iha adeptu sira-nia fatin kompletu hotu ona ho kadeira no mós fatin sira ne'ebé maka husi komisaun sira prepara, ita haree kompletu. Ita hili ita komemora desportivu nian, hanesan jogu desportivu CPLP. Ami atu informa fali ba ita-boot sira katak ita hatene dançarina sira ba iha jogu desportivu CPLP ne'e hamutuk 1000 maka sei halo atrasaun dansa iha abertura nian. No atu informa mós ba ita-boot sira katak iha abertura hotu langsung tama kedas ba iha joga nian ne'ebé maka ekipa rua sei hasoru malu, mak hanesan husi Timor-Leste kontra Portugal. Ida-ne'e mak situasaun atuál iha ita-nia Estádiu Munisipál Caicoli Dili. Ne'e ita haree parte husi komisaun organizadora, hamutuk ho atleta, hamutuk ho parte sira ne'ebé mak kontribui hamutuk hodi festeja hamutuk ita-nia jogu desportivu ne'e ho susesu Timor nian. Ne'e ita haree parte husi Ministru Juventude, Desportu, Arte e Kultura, no mós koordenadór jerál ba jogu desportivu CPLP, Jorge Soares Cristóvão, ho ekipa sira halo hela komunikasaun balu, inklui ko'alia kona-ba ita-nia preparasaun iha ohin loron nian. Ba sesaun ne'e depois de hinu nasionál hotu, múzika hotu, sira kontinua marxa. Entaun, tanba depois ida-ne'e sei diretamente ba iha juramentu atletas ho árbitru. Ne'ebé ke sira sei tama mós iha pontu. Di'ak, maluk sira, ida-ne'e mak observasaun ne'ebé halo husi ha'u, Nuno Weimar, husi jornalista Timor Post, ba iha Estádiu Munisipál Caicoli Dili nian. Sei fila hikas ba estúdiu televizaun Timor Post, Bebora Dili.